Уйгу быйаҥ ыһыаҕынан барыгытын уруйдаатахпыт, айхаллаатахпыт буоллун. Былыр-былыргыттан улуу олоҥхо бу баайаҕа иһэригэр үрдээх күүскэ хайдан кэлбитин билэбит. Ону наһаа улаханнык тэрийбэккэ бу ааспыт үйэ уонна ааспыт үйэ сахатынааҕы олоҥхолортон кэпсээтэххэ бу аар-саарга аатырбыт Роман Семенович Андрухов Чонтуунап Арамаан диэн. Бу биһиги саха омук сүүрбэһис үйэҕэ, 19 үйэ бүтүүтүттэн ыла биллэр-көстөр дьоннорун кытта тэҥҥэ алтыһан, кинилэр биһирэбиллэрин, кинилэр сөҕүллэрин-махталларын ылбыт киһи буолар. Ол курдук Өксөкүлээх Сергей Васильев Эрчимэн Бэркэн былыргы дьыл мындаатын быдан нөҥүө өттүгэр, аныгы үйэ арҕаһын адьас анараа сиксигэр, туруу бараан дойду туналыйар туоһахтатыгар бухатыыр үөскээн буойун олохсуйан устата Киэн күрүрэн ньаалар, Долооныгар киэн түрэрэн ньаалар Эһээтин кытта эккирэтэһэн эмискэ Чаадьа кыа саата таата, аҕалаах ийэ Моҕойдоон соҕотохтуу суолдаас гына түстэ, охсуспутунан бардылар, ол иккиэрдигэр өлүү-өлүү суолун үөһэттэн таныйа сыллаан түстэ, кыталык кыыл Ытан ылан, буолла уол оҕону аллараа дойдуга үс тимир таҥха биһик төрдүгэр үөһээ дойдуттан үтэттэрэн таҥха биһиккэ таҥхалата ыыппыт. Алта айыы намыһын удаҕаттан үүтүнэн төбөтүн оройунан баччыр оҕо барахсан бактээх сииктээх сириэ хотун сиксигэ хайыһар мас киилин курдук ханарыйан сон үтүө киһи барахсан баара үлэлээн үллэрэҥнээтэ марайа-марайа маҕайа-маҕайа тобугун эрэ ааһар тоһоҕонньон кэбистэ Туйаарыма куо барахсаны Үстээҕиттэн үллэспит үөкэҥниирим оҕотун алталааҕыттан анаммыт аалардыырым оҕотун ньыгы-ньыгы-ньыгыйыкпын ньыгыйдыырым оҕотун сыыманньыгас сырайыттан сырдыктаахай ньууруттан сыллаахтыам этэ диэммин кэбэлийэн-кэбэлийэн кэллим диэн үөрбүтэ буолан алдьаммыт чабычах курдук ассарыта сытыйан олордо. Ону истэн баран орто дойду оҕото күүстээх-уохтаах, күөнэ көҕөччөрөттаах күн дьүрүбүнэ бухатыыр уоҕа хараабата кудурҕаччы санаалаах киһи уолан киһи барахсан баара сүүһүн хаана сүүрэлээн сүүлүн оҕуһун саҕанааҕы буурхай курдук буугунуу түстэ бусхайа үлүннэ Уһумсаа уураммын уодьугаҥҥын туутуоҕум, иһиттэннэ уураммын искиин тыырыаҕым, кэриэс кэс тылгын кэпсии тардыай диэн хоҥсоордоох хонтоор муннутугар хохуоскатын сыҕалдьытан кэбистэ. Абааһын уола Илиэһим идэмэрдээҕэ өттүгэстии түһэн баран өһүргэннэ, халлааҥҥа тиийэ хаһырбахтаан ылла, ыпсыыта суоҕунан ымах-ымах гынна, ырдьах-ырдьах гынна, сэттэ былас уот тылынан сиэрэ уотун курдук сэлэпис гыннарда, сарылыы былаастаан саҥа саҥаран сатарыппытынан барда. Бу Артемон Номоҕон диэн наһаа үчүгэй бэйэбит биир дойдулаахпыт олоҥхо ааҕар уол баар эбит. Бүгүн ону сэҥээрэ наһаа иһиттибит. Наһаа элбэх киһи кэлэн сэҥээрэн иһиттэ, кэлбит дьон түмсэн, кэлэн баран истэн баран халан хаалаллар эбит. Ол иһин олоҥхону уосанан истэргэ итинник наһаа ис дууһаттан үчүгэйдик маннык олоҥхолуу киһи киэнигэр киһи таттаран бара турар. Киирэн, иһдьи киирэн тэҥҥэ хаамса сылдьа курдаһаналлар. Инньэ ити бэйэбит уолбут итинник олоҥхону тарҕатан, итинник олоҥхону этэн эрэрэ биһигитин үөрдэр. Биһиги эдэр оҕолорго эдэр оҕо аһыллан инник олоҥхо ааҕа сылдьара наһаа үчүгэй. Уонна бу кыра оҕолор бу ыһыалай чааһа ыһыалаттылар уонна кыра оҕолор ыһыалайбаккалар эмиэ олох олоххо иһигэр киирэн баран олороллор. Киинэ курдук киһи хараҕар маннык представляйдыы олорор эбит. Онно саха тыла наһаа баай эбит. Киһи күннээҕи тылыгар олоҕор улаханнык туттубатар даҕаны хайда эрэ маннык ис туруккунан барытын өйдүү олороҕун. Ол иһин үчүгэй баатык хайда эрэ киирэр. Ис киирбэхтик олоҥхонооҕо буолан олох киһи таттаран бара турар. Наһаа биһирээтим. Уонна ити кыра оҕолор эмиэ олоҥхону ааҕаллар эмиэ наһаа үчүгэйдик үөртэр. Холобура ити Кыракый кыыс баайда наһаа үчүгэйдик аахта олоҥхо билээти маҕан манна толорбут уол эмиэ үчүгэй баайдык аахта осунан олоҥхобут сайда турдун, үүнэ турдун, баайаҕабыт эмиэ тэҥҥэ ааллык мас курдук үүнэ хайда турдун. Кэлэр кэнчээри ыччаттарбыт үүнэ хайда, чэчирии, итинник олоҥхону биһирии турдуннар.